Ripengrang, dakemina da·o na·simangni nikenggipa ian Ta·sek Lake-ni prize-rang. Ian scooty, bike, car aro iachi Bolero pickup. Dakemina da·o na·simang niangaibo, dakemina prize-rangde gimikkon otratokaha. Dakemina gimik prize-an da·o 27 ja·bri 2024 tarikona, April jani 27 tarikona ready ong·tokahane. Gimikan tip top ong·jok, dakemina re·baemuna na·simang milsi pe·aibojok, prize-rang na·simangnin ong·gen, na·simang re·babo milsi pe·ibo ripengrang. Ripengrang, da·o April 27 tarikni fishing competition-ni third prize ne ra·angenjok da·al. Da·al ra·angenjok, ian third prize-ni bike. Da·al okangenjok. Da·al ra·angahane, ripengrang, ia bike da·al deliver ka·enga. Ian Ta·sek Lake-ni third prize. Da·al ra·angenjok. Da·o chinga inoni chekatnamenjok. Ia bike-ko okangenjok. Da·o bang·jawaha. Iako sugale on·atgenna. Chinga iako sengenga. Uni gimin da·o April 27-o sani bike ong·gen. Jumang namako niktokaibojok. Mitela. ये front side.